Já, komið sæl og verið velkomin í hádegisviðtal markaðarins hér á Stöð 2. Hún mætt til mín, hún Ingibjörg Þórðardóttir, formaður félags fasteignasala. Vertu velkomin. Já, takk fyrir. Seðlabankinn gerir ráð fyrir því að húsnæðisverð lækki 30% að raunvirði til ársins 2010. Þú ert hreint ekki sátt við þessa fullyrðingu? Nei, ég eins og fjöldinn allur annar, bæði af mínum samstarfsmönnum sem eru fasteignasalar og náttúrulega bara fjöldanum út í þjóðfélaginu sem agndofa yfir þessari spá og teljum hana algjörlega úr lausu lofti gripna, enda kveða þannig að orði í þessari spásinni að þetta sé gríðarlega óvissa í rauninu það hvort að þetta muni ganga eftir. Og þetta náttúrulega eitthvað sem skekur þjóðfélagi núna þessa dagana, að almenningur óttist það að fasteignirnar þeirra séu að falla í verði og þeir sem eru náttúrulega tiltölulega nýkomnir út á markaðinn hafi áhyggjur af því að þeir hafi farið inn á markaðinn á röngum tíma. En ég ætla að fullyrða það að þetta ekki eitthvað með þessum hætti sem fólk þarf að hafa áhyggjur af. Þetta jú einn af hornsteinu þjóðfélagsins, það eru húsnæðismálin og við verðum að hafa þak yfir höfuðið og það náttúrulega ekki hægt að taka húsnæðismál og íbúðir og aleigu almennings undir þessa baráttu gegn verðbólgunni með þessum hætti. En nú þetta náttúrulega eins og bankarnir voru að segja og spá að á næstu 12 mánuðum myndi fasteignaverð lækka 5%. Það náttúrulega svo að þetta ekki ósk bankana eða ósk Seðlabankans, en þetta það sem þeir spá að muni gerast. Verða þeir ekki svolítið að fjarlæga sig frá því sem að eins og þú segir, auðvitað verðum við að hafa yfir okkur þak yfir höfuð og svo framvegis, en þeir verða náttúrulega bara að spá eins og tölur gefa til kynna og eins og þeir sjá þetta í sínu reikningum. Ég vil nú minna á fyrri spárbankana sem hafa verið ár frá ári að nú fari fasteignaverð lækkandi. Það hefur aldrei gengið eftir, það hefur verið hækkun, þannig að þeir sem hafa verið að kaupa fasteignir og leggja sína fjármuni í það, þeir hafa fengið bara góða ávöxtun, en hins vegar núna þetta kannski eitthvað málum blandið miðað við það hvernig spáin lítur út í dag. En ég vil segja það aftur að þessi spá með 30% gengis eða lækkun verðfalli fasteigna til ársins 2010, hún auðvitað liður í því að slá á verðbólguna vegna þess að húsnæðisliðurinn hann vegur þungt í útreikningi neysluvísitölu og ef að tekst að lækka verð þá mun vísitalan hækka minna, en ég kalla eftir því að þessi liður húsnæðisliðurinn í vísitölunni, hann verði endurskoðaður. Þetta þekkist ekki hvergi að þetta sé nota til þess að skuldir landsmanna hækki þegar fasteignaverð hækkar. Og auðvitað miklu fleira sem kemur til, það auðvitað til dæmis bensínverði, það hefur mikil áhrif núna, nú hefur náttúrulega krónan vext mjög mikið á umliðnum mánuðum, eiginlega frá því í desember. Og þar af leiðandi hefur náttúrulega eldsneyti hækkað mjög mikið og þetta hefur líka áhrif á skuldir landsmanna. Þannig að það spurning hvort að þessi vísitala eins og hún byggð upp í dag sé ekki gengið sér til húðar. Ekki einhver önnur tiltæk ráð sem að þeir sem hefum treyst fyrir fjörgin okkar geta séð út úr þessum málum og þessu ástandi eins og það blasir við í dag. Öðruvís en það að landsmenn séu bókstaflega notaðir til þess og þeirra lífsstritt til þess að keyra niður þennan verðbólgudraug. Og hver þín leið út úr þessu? Hvað var þetta að gera? Ég vil bara horfa til Norðurlandana sem að við berum okkur náttúrulega svo mikið saman við, til dæmis eins og bara Danmörku og Noreg og Svíþjóð. Þar eru þessi mál í afskaplega góðum farvegi, þar fær fólk lánað 100% og jafnvel rúmlega það. Það gert ráð fyrir því að það þurfi líka eitthvað inn í eignirnar sínar, þannig að það lánað jafnframt fyrir húsbúnaði. Og þetta eru lán sem eru endurgreidd jafnvel á 50 árum eða meira og þar þekkist ekki verðtrygging. Þessi verðtrygging, hún náttúrulega eitthvað sem að tröllríða þessu þjóðfélagi. Við viljum sjá að lánin verði með einhverjum öðrum hætti, það verði litið til þess lánstíma sem að ræða, öryggi veðana, greiðslugetu einstaklingana, en það sé ekki eins og ég segi að núna þurfi fólk að horfa upp á það að lánið þeirra muni hækka þess vegna 20% á þessu ári og þá ég bara að tala um lán með skikkanlegum vöxtum. Því að Seðlabankinn gerir ráð fyrir því að verðbólgan geti jafnvel farið í alltaf 14%. Og ég vil náttúrulega bara rifja upp gömlu tímana, hvernig var hérna á 9. áratugnum. Þegar að verst leta, það fór nú verðbólgan í 234% og það langar engan til að fara inn í slíka ógnar tíma aftur. Þannig að mikið hljótum við að hafa lært af þessu tíma sem eru það 25 ár og ég trúi ekki öðru en það að
það sé einhver leið eins og ég segi sem að fær og menn þurfa bara þá að setjast niður og finna úrræði fyrir almenning. Ég ekki að tala það að það eigi að fara að lána fyrir einhverjum fokdýrum fasteignum. Ég bara að tala eignir sem eru fyrir venjulega vísitölu fjölskyldu og rúmlega það að hún geti átt þak yfir höfuðið. Og þetta mun líka koma illa niður á landsbyggðinu og henni dreifðu byggðu landsins vegna þess að það náttúrulega gefur auga leið að þessar frjálsu lánastofnanir, þá bankarnir, að þeir eru ekki eins og staðan í dag, hvorki gengkeyptir fyrir því að lána til kaup á fasteignum út á landi. Og eins náttúrulega ef verðfall verið að tala í þessum dúrnum þá náttúrulega bara hlýtur fólk bara að jafnvel að þurfa að bíta í það súra epli að eignirnar þeirra séu verðlausar. Ingibjörg, hvernig sér þú þetta fyrir þér af því að þú þvertekur fyrir það, þú einmitt segir að spár bankana hafa nú ekki gengið eftir og þetta sé að þú sért algjörlega agndofa yfir þessari spá Seðlabankans. Það hlýtur náttúrulega að vera svo, hlutabréfaverð hefur fallið ofsalega hratt, krónan hefur veikst, menn eru byrjaðir að þurfa að selja eignirnar sínar og þar af leiðandi fá þeir kannski ekki það verð sem að ætti að fást fyrir verðina, fyrir íbúðina eða húsið. Hvernig upplifir þú þetta? Þú ert náttúrulega inn á fasteignasölunni allan daginn. Sko, mér finnst ekki vera offramboð af fasteignum, mér finnst bara vera í rauninni eðlilegt framboð og það áhugi hjá fólki, en hins vegar eins og ég segi að það ekki undarlegt að fólk sé ekki gengkeypt fyrir því að festa sér fasteign með lánum til 40 ára þegar vaxtastigið komið í þessar hæðir eins og í dag. Það man alltaf eftir því að það eru einungis 4 ár síðan að vextir voru 4,15% hjá bönkunum. Nú eru vextirnir komnir í 7% og maður heyrir það að það séu hérna lánastofnanir sem séu farnar að bjóða lán út á fasteignir með 9% vöxtum ofan á verðbæturnar. Þannig að þá erum við kannski farin að tala yfir 20% vexti sem eru bara eins og dráttavextir og komnir langt umfram það sem stýrivextirnir eru í núna 15,5%. Og ég segi að ég get ekki séð eins og til dæmis þessi 0,5% stýrivaxtahækkun í gær. Hún skilaði sér ekki með þeim hætti sem að maður gat gert ráð fyrir að krónan myndi styrkjast. Hún veiktist. Þannig að það virðist eitthvað að vera að bresta í þessum stýritækjum sem að beitt til þess að slá á verðbólgu og þenslu. Mér hefur skilist að bílar hafi selst alveg aldrei sem fyrr, utanlandsferðir séu uppselda fyrir sumarið og þar virðist ekki vera einn vankantur á að þar séu til fyrir útgjöldunum. Það verður náttúrulega kannski að hvetja fólk til þess að vera ráðdeildarsamt og sjá fyrir endan á hlutunum en að þetta sé leið til þess með því að ráðast svona að grunnþörfum fjölskyldunar og eins og ég segi einum af hornsteinu þjóðfélagsins, mér geðist ekki að því. Og þeir útiloka ekki enn frekari vaxtahækkun. Það kenna fólki að stíga á bremsuna en þeir halda augljóslega að þetta sé leiðin. Já, maður bara eins og ég segi, mann eiginlega orðavant í þessum darraðadansi, maður bara skilur ekki svona hvernig og hvers vegna komið svona fyrir þjóðinni í dag. Auðvitað heyrir maður að það sé verið að taka stöðu gegn krónunni og erlendir fjárfestar séu að spila á kerfið hérna á krónuna því hún svo lítil, en við erum náttúrulega dugleg þjóð og við erum sjálfstæð, við erum með orkugjafan okkar, við erum með miðin hérna í kring og fiskin í sjónum og auðlindina, hreina loftið og það hlýtur að vera eitthvað meira sem að hægt að gera heldur en þetta. Já. Eitthvað ungu fólki sem nýkomið úr námi að koma inn á stofuna að kaupa íbúð í dag? Það auðvitað alltaf eitthvað það, en auðvitað tala tölurnar sínu máli að það helmingi færri fasteignir sem hafa selst frá áramótum núna í ár heldur en í fyrra. En auðvitað náttúrulega verðum við líka að taka með í reikningin að það hafa verið uppgangstímar og markaðurinn kannski var í óeðlilegri stöðu þá, en hins vegar hann auðvitað líka í óeðlilegri stöðu núna miðað við það hvað hefur dregist mikið saman. Og það sem að líka gæti komið til þegar frá líður og markaðurinn settur í svona gíslingu, þá þegar hjólinn fara að snúast að nýju og fólk fer að koma inn á markaðinn aftur, þá getur skapast umfram eftirspurn og það náttúrulega gæti hugsanlega leitt til verðhækkana. En ég vil náttúrulega líka minna á það enn og aftur að það ekki
hjólin eru hreinlega ekki stöðvuð, Íbúðalánasjóður inn á markaðinum, það þyrfti að koma honum til hjálpar með einhverjum aðgerðum eins og það að hámarkslánið gæti hækkað til hlutfalli við það sem það var þegar að þessi lán hófust 1. júlí 2004 og ef við framreiknum það þá ætti það lánið að vera það bil 23 milljónir. Og svo má líka vera að við þurfum líka að líta aftur til þess hvernig fasteignamarkaðurinn virkaði fyrir kannski 20 árum, þá lánuðu seljendur sjálfur. Þetta kannski eitthvað sem maður þarf bara að skoða og grípa til að kaupendur og seljendur fara að semja sjálfur ákveðlandi lán á eignunum og seljandinn eigi bara þessi bréf og treysti því að veðið sem hann var að láta hendi að fasteignin, hún sé þess virði að bréfi geti staðið undir þeim væntingum sem því ætlað að bera. Já, Ingibjörg, tíminn floginn frá okkur, ég hefði getað haft því hérna í allan dag. Já, þakka þér fyrir það. Takk fyrir komuna. Já, takk fyrir. Sem þetta gott í bili, ég minn á að hádegisviðtal markaðarins verður næst hér á þriðjudag, verið sæl.